Susu bebelak. Iya, temenin. Apa sih, empok lu nelpon ini? Ah, elah. Matiin, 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 matiin. Bisik-bisik aja. Dia lu dengerin nasi Daria, no enak. Ya, lu ngapa sih, Bang? Brutu aja. Lu naik mobil lelet banget. Ya Allah, Bang. Kan saya takut. Lu takut ngapa? Ya Allah, Bang. Saya sampai inget nih, Bang. Tadi ya, saya lihat polisi itu dipukulin, Bang, sama supir bajai. Ya Allah, itu lehernya sampai pengen digorok, matanya sampai mendelik. Di mana itu? Subhanallah. Untung nih ya, Bang. Untung saya perempuan, Bang. Bah, coba kalau saya laki-laki, Bang. Lah, lu ngapa itu gitu? Lah, gini-gini juga kan dulu kita pernah diajarin mukul baba, lupa. Iya. Emang di mana sih itu? Ah, kejadiannya? Film India.